Prezidente Repúblika konsidera karrega tarifa husi Amérika ba nasaun seluk hanesan sobu orden internasionál finanseiru. Foin lalais ne'e Casa Branca Estadus Unidus da Amérika publika imajen sira husi gráfiku ne'ebé uza husi Prezidente Donald Trump hodi deskreve tarifa sira ne'ebé sei aplika ba nasaun sira, inklui mós nasaun sira iha Ázia. Nune'e liuhusi diskursu iha atividade konferénsia akadémika UNTL, kuarta ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta preokupa ho desizaun Estadus Unidus da Amérika nian, tanba konsidera sobu orden internasionál finanseiru ne'ebé harii husi nasaun dezenvolvidu sira depois akontesimentu Segundu Gerra Mundiál. Tuir Horta, regras tarifas nian ba esportasaun no importasaun sira regula ona iha akordu internasionál, liuliu akordu komérsiu nian, nune'e nasaun ida labele karrega tarifa tuir sira-nia hakarak. Polítika atuál amerikana, ekonómika, com tarifas, né? E ne'e hanesan sobu orden internasionál ne'ebé hahú hosi depois da Segunda Guerra, países, liuliu país sira be forte ne'e, sira mak harii orden internasionál finanseira. Hahú ho kriasaun Banku Mundiál, FMI, depois tinan sira-nia laran ne'e, WTO, instituisaun sira hanesan UNCTAD, depois akordus, kriasaun de grupus rejionais, Uniaun Europeia importante tebes, Organizasaun Estadus da América Latina, Áfrika, portantu, mekanizmus multilaterais, mekanizmus rejionais, polítikus ou ekonómikus, buat sira hotu bazeadu iha leis internasionais, regras, prinsípius, ne'ebé ita hotu adere para regula komérsiu internasionál i relasoens internasionais. Buat sira be tarifas ne'e, buat sira hotu-hotu mai ona iha akordus internasionais. Tarifa hira, esportasaun, importasaun hira, buat sira-ne'e iha ona estabelesidu iha regras. Se derrepente rai ida muda, karrega tarifas ba ne'e, ba ne'ebá, klaru, se uluk rai sira be fraku, fraku ne'e, boot sira impoin regras seluk, ne'e, ó simu de'it. Mas agora, iha poténsias boot, Uniaun Europeia, bloku ida, sira-nia interese afetadu, sira mós reaje. Kanadá reaje. I Xina, poténsia ekonómika númeru 2. I sira reaje. Entaun, iha be, ita bolu retaliasaun i gerra komersiál, gerra ekonómika. Xefe Estadu afirma Timor-Leste mós sei hetan impaktu husi polítika Donald Trump kona-ba tarifas ne'ebé aplika ba nasaun sira iha mundu. Impaktu ba Timor, klaru, iha impaktu ita sei haree. Maibé Timor, bele hatete aspetu ida di'ak em que tanba ita ki'ik demais, kiak demais, ita seidauk membru ativu ida iha ekonomia mundiál. Maibé iha buat ida ke ita vulneravel tebes. Únika reseita di'ak ba ita maka sei nafatin dólar. Dólar ne'ebé ita iha US Treasury bonds, la hatene bilhões hira, tanba totál ita iha 19 bilhões, dos quais 60%, creio, iha US Treasury bonds. Ne'e relativamente safe, seguru. Maibé se dólar monu, ita-nia osan ne'e mós monu, monu konforme dólar monu. Iha loron 2 fulan ne'e, Casa Branca publika imajen gráfiku ne'ebé uza husi Prezidente Donald Trump hodi deskreve tarifa sira ne'ebé sei aplika ba nasaun sira iha mundu hamutuk 185. Lista ba tarifa nian ne'e inklui Xina, Uniaun Europeia, Vietname, Taiwan, Peru, Nicarágua, Noruega, Emiradu Árabe Unidu, Índia, Koreia do Sul, Reinu Unidu no nasaun sira seluk. Agostinho da Costa, GMN.